У Дом культуры аграгарадка «Мір» з усіх куткоў вобласці з'ехалася каля 40 таленавітых вакалістаў рознага ўзросту. Кожнага з іх сюды прывяла мара трапіць на славянскі базар у Віцебску. Эта песня простая, чтоб каждый раз во дворе, чтоб играли пацаны на гитаре. Я занимаюсь в театре эстрады «Капелька» в агрогородке «Мир» уже третий год. Участвую в таком конкурсе уже третий раз, у меня уже немножечко есть опыт. Я думаю, то, что вообще выступление должно быть ярким и запоминающим. Я думаю, то, что мое выступление было именно таким. Усяго журы патрэбна было адабраць пяцёра дарослых вакалістаў ва ўзросце ад 18 гадоў до 31 года, а таксама пяцёра дзяцей ад 8 до 14 гадоў. Take your mind with me to hey, baby, 'cause your heart. Ну, самое важное – это выполнение всех требований конкурсов, также исполнительское мастерство, подача, ну, естественно, вокальные данные, естественно, какие-то сценическое мастерство и так далее. Вот эти наши дети, пока они счастливы, пока они поют, пока они имеют вот такие креативные, такие певучие, это, в общем, дает основы, нравственные основы государства вообще-то. Это очень серьезная вещь. А поскольку наши дети одни из самых лучших поющих детей, это не может не радовать. Кожны з удзельнікаў прадставіў на суд журы дзве кампазіцыі. Першую на адной са славянскіх моў, другую замежны хіт. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never see anybody do the thing you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. Музыка – это вся моя жизнь. За этот период участвовала, принимала участие во многих областных, международных, республиканских конкурсах и фестивалях. В отборе на Славянский базар в Витебске принимаю участие второй раз. Надеюсь, в этот раз мне повезет. 10 вакалістаў, якія больш за іншых уразілі журы сваім голасам і сцэнічным майстэрствам, ужо на пачатку будучага года прымуць удзел у рэспубліканскім адборачным этапе. Алена Ракуць, Людміла Салзана, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».